di Humbui Panto. Bialah dia denai surang diri. Alah, Nan. Sah sudah, Nan. Yalah. Nah. Apa yang, Nan? Sagi ya. Tunggu pagi deh. Jam 7? Yo. Ya. Baju mah pakaian nomor 7 tu. Banyak juga. Banyak. Baju ndak ada, Nan. Pilihan baju. Maksud. Assalamualaikum. Apo, Jang? Apo, Jang? Apo, dah? Tahu aja ni, kiro je, Jang. Apo, Jang, ni? Ni pado lah deko aja tu debok je. Lai masuak kan utak ah, dah. Cek lai, isuak ginyo ka jago pagi je. Ado utak kadang. Ngapo jago pagi lai? Ado dapek kaba ni. Apo dah? Tu rumah Tek Jui tu ah, dibuka dek urang pagi ni. Oh, Tek Jui nan urang utak tu? Iyo. Oh, Tek Jui. Musim lah bacilok ini mah. Oh, nama ni? Bacilok tu apo ni? Kok banyak urang monggo tu mah. Ado galon ni. Oh, galon tu banyak tu mah. Ibo lah, boleh ni. Boleh jangan, jangan. Ah, 1.30 ya. Ayo. Encak dak lolok awak dak? Dak cayo sajo dak lolok. Main game awak, eh? Main game, main game awak. Tadi? Yo, be. Apo game awak? Itu PUBG. Ya. Deh. Itu beda tu anaknyo ni. Ya, pokoknyo jago lah. Ya, pokoknyo jan lolok lah. Deal. Ya. Deal. Ko lah dah. Ko lah dah. Ya. Mo, ni pe. 3:28 a.m. Weh. Tagai lah. Payah, boy. Masuak ah. Masuak ah. Tu, cek kayu tu. Siap. Kopi lah, duk ni. Bukan belum. Eh, apo nan ka diambiak, eh? Banyak barangnyo. Tapi duduak sini ciek lah, lamari nyo. Iko bisa ciek sorang kami di rumah Honda nah. Kecek kamar urang kayo cek ketua ni nah. Iko baju ko. Nak sacilok ketua ni. Ah, dek bongak tu ampang. Deh, kamano lah Muandan ni? Mandi sih, aneh. Aneh, aneh, aneh. Eh, Muandan ni mano, wak ancak pecik sorang. Tangah malam ado urang mandi mah. Jadi, eh, asik. Panasaran den jadi ko. Indak Muandan den mandi. Dak mungkin cilok mandi lo, eh. Nantilah siko lo. Ya, apo? Angek. Tommy, urang cilok mandi. Angek. Coli lah bontuak ni. Bontuak angek, Bang. Tunggu lu, pakai baju je lu. Cak pakai li. Tu kan lu kain. Wah, baju ni kumpul ni. Eh. Cek, cek. Agak lamo Muandan ni, Muandan mano, eh? Ku tonton baliak, ah. Apo dek itu? Apo tadi? Tak tahu, bunuh tu untuk gua. Apo itu, eh? Apo ini? Wih. Kenapa? Eh, sampai kawan bongak ni. Duduk, duduk, naik sana. Gambar ogo ni. Hei, kawan Tommy tu cilok. Eh, ni. Ah. Kok mati jamur? Kok baru barogo. Kok buang jalan dah, kok? Yo, baliak kolam. Kenapa ni? Wah, kok bawa baju kau? Wah, dapek beraun, ayo gaya surang. Dadah, makasih. Sama-sama. Insecure, now she's gone. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you're taking stop me to care. Could already died. Halo guys, kita di mana nih? I will try to latch myself out of your spell.